Нарық сұраныстары мен жұмыс берушілердің талаптарына сай бос уақытты ұйымдастыру саласында бәсекеге қабілетті мамандар даярлайды. Мектеп және мектептен тыс өнер ұжымына, мәдениет мекемелеріне, мәдени тынығу жұмысы білім беру бағдарламасы аясында эстрадалық ән салу, актер шеберлігі, сценарий шеберлігі негіздері пәндерін толықтай меңгеруге мүмкіндік ала отырып, кәсіби ұйымдастырушы маман иесі болуға мүмкіндік бар. Құрметті жас талапкер, егер ойың ұшқыр, талапты, өнерлі, әрі талантты болсаң, бізге келіп білім ал.